19 hetan estragus, kauza husi dezastre naturál ne'ebé akontese iha munisípiu Covalima, Lautém, Liquiçá, inklui Viqueque. Segunda-feira ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl realiza konferénsia imprensa iha edifísiu APC Caicoli, Dili, hodi atualiza dadus kona-ba dezastre naturál ne'ebé akontese durante semana kotuk, hahú husi loron 28 fulan Outubru to'o loron 4 fulan Novembru tinan ne'e. Jeralmente, situasaun iha rejiaun Timor-Leste la'o normál, maibé akontese tipu dezastre ne'ebé APC rejistu iha uma-kain hamutuk 19 mak hetan estragus, kompostu husi anin sobu uma iha 15, ahi han uma iha lima, inklui númeru ema afetadu hamutuk 74. No dezastre naturais ne'e akontese iha munisípiu haat mak hanesan munisípiu Covalima, Lautém, Liquiçá no Viqueque durante semana kotuk. Loron 28 fulan Outubru to'o loron 4 fulan Novembru 2024, durante semana ida, iha territóriu Timor laran tomak normál, no akontese tipu dezastre ne'ebé maka Autoridade de Protesaun Sivíl, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, rejistu kazu tipu dezastre hamutuk, númeru ne'ebé maka estragus hamutuk 19, anin sobu uma 15, no inséndiu urbanu lima, no mós númeru afetadus ne'ebé maka nia totál ka la prenxe kritéria ne'e hamutuk 18, apoiu emerjénsia ida, no ema ne'ebé maka evakua hamutuk 13, liuliu iha munisípiu sira hanesan tuirmai ne'e: munisípiu Covalima, inséndiu urbanu tolu, munisípiu Lautém, anin sobu uma ida, no munisípiu Liquiçá, anin sobu uma 13, no munisípiu Viqueque, anin sobu uma rua. No munisípiu Viqueque, anin sobu uma rua, no Komandu Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu, parseiru relevante sira, fornese ona asisténsia emerjénsia ba iha família afetadu sira. Hanesan ba iha tuir atribuisaun ne'ebé maka baibain ita dehan katak iha emerjénsia, ita Autoridade Protesaun Sivíl bá apoiu kedas, maibé iha rekuperasaun tuir ninia durasaun de tempu, ka tuir iha mós ninia klasifikasaun, depois mak ita bele partilla ka informasaun sira ne'ebé kredivel ita ba iha liuhusi divulgasaun kada semanál, no oinsá para ita bele fó hato'o informasaun sira ne'ebé loos. Maibé ida ba iha ko'alia kona-ba emerjénsia, ne'e hakarak ka lakohi, ita tenke bá apoiu kedas bainhira kuandu hetan ona hanesan atan oin mensi katak inséndiu urbanu, anin sobu uma, kuandu estragus totál, ka estragus kmaan ka natoon, ita tenke bá emerjénsia ne'e ita bá ona, maibé rekuperasaun ita tenke tuir ninia klasifikasaun. Portantu, daudaun ne'e, Komandu Munisípiu ho parseiru relevante fornese ona asisténsia emerjénsia ba família afetadu sira, hanesan ai-han no la'ós ai-han. Aleinde ne'e, Komandu Operasionál Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu sira kontinua halo hela levantamentu detallu kona-ba sasán ne'ebé hetan estragus no lakon. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.